Shvngbe svng pà mvrá dèní Gvray zí we rvtø̀ shvlá vdòng taq pvlacè nònggùn lushìlv́m dvdvm vjv́nglv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 22 ciq kèní 30 ciq Gvray mòngkà zv̀ng tashìlv́m wàí. Yuda vsvng rìí Yesu svng ngá ròe. Wenila nø Yerusalem chø̀mgùn boy wàò nila í nø rv̀ngtúng gø íe. Yesu nø noqngø̀m tìng nø Solomon kùngjv̀m taq di ke Yuda vsvng rì nø ang gòrgòr dvtǿngshì ráì nø ang svng, nàí nøngmaq svng kadvgvp høq vtiq dvzv́rshà nìma? Nà nø Kristu nø èí nìnø dèdè dètáshà a lòe. Yesuí angmaq svng vtà ngò nø ngàí dvtá vdv́ngshaq í we namaq lèmèkv́mnøng, namaq lèmèkv́mnøngni ngà vpè bø̀ng kèní wà ngò we bv̀nlì yarì nø ngà dvpvt shvkse íe. Í we namaq nø ngà vyv̀ng rì mèínøng rvtnø mèkv́m dv́rshà. Ngà vyv̀ng rìí nø ngà kà tásháòe. Ngàí gø angmaq svng shá ngò nø angmaq nø ngà mèpvng càne. Angmaq svng ngàí dvciq lvpat gønshaq zǿngòe. Angmaq nø kadvgvp gø màmvngvm. Ngà wur kèní kagǿí gø angmaq svng tøl mvlǿnò. Ngà svng angmaq èzǿng dakngà pè vpè nø shvngbe mvdv̀m té pè í nø vpè ang wur taqkèní kagǿí gø angmaq svng tøl mvdángò. Ngà nvng vpè nø tiq gǿ wa íshàe a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq dèní mòngkà taq kàngpè Yesu nø Gvrayò lòngzà pè mvdø̀ng ǿngàe wa nø dvtánshìe. Ngà nvng vpè nø tiq gǿ wa íshàe wae. Kv́mnøt taqkèní wa nøngmaq gø Gvray nvng tiqdø vzø̀m vzvp nø svrelv́m dvng kèní lutshìlv́m í daqe. Kàngpè Yesuí dvbvng daqe wa lòng svng vlǿmshì ràe wa lòng svng dvtú dvshvt we íe. Mòngkà ètánøng we vpè mè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe gaq svng oqà.